Taddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမ္မန္တာ နှစ်သောင်းကျွန်းငယ် လေးသွယ်ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစကြဝဠာ၏ ထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှ စက္ကဝါဠေသု ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူ ရိုက်ညောင်း စကြဝဠာ တိုက်တစ်သောင်းအပေါင်း၌ ဝဿန္တာ မျှတလုံးစုံ နေထိုင်ကြပေကုန်သော ဒေဝတာ တန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် အတ္တရာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဒေသ ဤဌာနသို့ အာဂစ္စန္တု စိတ်မူကိုယ်မူ ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇဿ တုမမြင် ဇဗ္ဗူကွင်း၌ လူတွင်ထင်ရှားမြတ်ဘုရား၏ သဂ္ဂမောက္ခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန် အမြတ်၏ချမ်းသာတိုက်ကို နှစ်ခြိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ရသည် ဓမ္မဥက္ကပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရ ရှေးရှုအာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တာ စည်းဝေးရောက်လာ သောင်းတိုက်စကြဝဠာ အိုနတ်များစွာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ကျင်းပ ဤအခါကာလ သမယသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သရ ယိုပိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူ နာယူရမယ့် အချိန်ကာလကြီး ဖြစ်ပါပေသတည်း။ နတ်များပင့်ဖိတ်ပြီးတဲ့နောက် ပစ္စယုဒ္ဒေသ ပဋ္ဌာန်း 24 ပစ္စည်းနဲ့ ပစ္စယနိဒ္ဒေသ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်တို့ကို အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် မိမိတို့ရဲ့သန္တာန်မှာ ကိန်းအောင်းပြီးတော့နေတဲ့ ကာယအား၊ ဉာဏအား၊ အစွမ်းသတ္တိတို့ကို ပေါ်လွင်ထွန်းတောက်ထက်မြက်စေနိုင်ပါတယ်။ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ကျရောက်လာမယ့် ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မှ လွန်မြောက်ကင်းလွတ်နိုင်ပြီးတော့ စီးပွားလာဘ်လာဘများလည်း တနေ့တခြား ဒီလကဲ့သို့ တိုးတက်စည်ပင်အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ ထို့ပြင် ကောင်းကျိုးဖြစ်စေမယ့် လောကီလောကုတ္တရာဆောင်ရွက်ချက်များ ပြီးစီးအောင်မြင်နိုင်ပြီးတော့ မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမယ့် ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကိုလည်း အလိုလျောက်ရှောင်လွှဲပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် ဆင်ခြင်စဉ်းစားသုံးသပ်သောအားဖြင့် အဆုံးစွန်သောဘဝမှာလည်းပဲ နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုရခြင်းလို့ဆိုတဲ့ အကျိုးတရားရရှိနိုင်ခြင်းကြောင့် ဟောဒီပဋ္ဌာန်းအကျိုးတရားများဟာ ရေတွက်ပိုင်းခြားလို့မရနိုင်လောက်အောင် ထူးခြားလှပါတယ်။ ဒါကြောင့် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ဒီပဋ္ဌာန်းဒေသနာတရားတော်တို့ကို ယုံယုံကြည်ကြည်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလို့ဆိုတာ ရှေးဦးစွာတိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်။ Yaṃ samatiṃ samantā vinissare satthu pāpasarīrato. Nayaṃ buddhaṃ ñāṇasamuddaposaraṃ saddhāya paññāyassa taṃ bhaṇāma vo. ဘောပွန်တော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရာဇာ၏ ခါတော်သမယဒုလ္လဘကို အရတော်ညောင်းအိုသူတော်ကောင်းတို့၊ ယံပဋ္ဌာနံ အကျင့်ပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ်တရားတော်ကြီးကို သမတန္တသ နဝရရောင်ရှိန် ရတနာ ကရနန်းရွှေဝဲ နဝရတ်ရောင်ရှိန် ရတနာကရနန်းရွှေဝဲ မွှေးသိမ်သောဉာဏ်စက္ခုဖြင့် ကြည့်ရှုဆုံးဖြတ်သုံးသပ်တော်မူသော သတ္တု သတ္တာ ဒေဝမနုဿာနံ ဂုဏ်တော်သံတို့ မိုးယံဘဝက်လွှမ်းကျော်တတ်သာ သจจစိနော စိတ်နေရော၏။ သရီရတော် ရွှေတောင်နှုံးလျော်မြတ်ကိုယ်တော်မှာ ပပါရောင်တော်ခြောက်သွယ်ပန်းနွယ်ပန်းညွန့်တို့သည် သမန္တတော် ဒိသာဝန်းကျင်နှံ့စပ် အရပ်ဒိသာ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ ဝိနိစ္စရေ စကဝါနှုတ်ခမ်း အထက်အစတာ ပြေလျက်အောင် အဆန်းတကျယ် ရှက်ကူး၍ ကွန်မြူးထွက်ကြတော်မူကုန်၏။ နယံ ပုရိန္ဒယသာဂရနာမ ချီးကျူးအမည်ထူးလည်းရှိပေထသော ဉာဏသမုဒ္ဒဂေါစရံ ဉာဏသာဂရ ဂုဏ်လျံပသာ သဗ္ဗညုတာ ရွှေဉာဏ်တော်၏ ဂေါစရကံ မှတ်သားကျက်စားရလည်းဖြစ်ပေထသော တံ ပဋ္ဌာနံ ထိုပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ် အဘိဓမ္မာတရားတော်ကို သတ္တာရာဇစက္ကဝေါ်ဖျား မင်းတရား၏ ပတ္တမြားရတနာ ကက်ပမလျက် ရောင်ဝါရှိန်လတ် သရဓာတ်ဖြင့်၎င်း၊ ပညာရာဇဓမ္မသတ္တိ ချက်တိုင်းထိအောင် အသိပံမျိုး ဉာဏ်ရည်မျိုးဖြင့်၎င်း၊ ပဏာမ ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ ပဏာမ အနန္တနယသမန္တ ခေါ်မှန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းဆန်းစည်ဖြာ ကြည်သရာဖြင့် ပြမတာ ဆုညွတ်ထားကြ၍ ဗောဓိဉာဏ်ရင့်သန်ထွာလာအောင် ရွတ်ပွားသရဲစဲကြကုန်ရာတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttatti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Ciraṃ pāletu vo buddho dhammo rametu manase, saṅgho ṭhātu sukhaṃ sabbe devā mānentu vo sadā. Hotu amhākaṃ bhadantayā cittā ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို Buddho သုံးလောကထိုထာ sabbaññū မြတ်စွာဘုရားသည် ciraṃ ကာလထောင်တာ ရှည်မြင့်ကြာအောင် pāletu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Pāletu ဘေးမသီရန်မခ အေးကြည်ချမ်းမြအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Hotu amhākaṃ bhadantayā cittā ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့၏ manase အတွင်းစိတ်နှလုံးထဲ၌ dhammo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားစစ်တရားမှန်သည် ramatu ကိန်းဝပ်မွေ့လျော်စံပျော်ပါစေသတည်း။ Hotu amhākaṃ bhadantayā cittā ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား saṅgho သာသနာတော်မှာ ရှိတော်မူကြသည့် ပုထုဇဉ်အရိယာ နှစ်ဖြာသော သံဃာတော်မြတ်အပေါင်းသည် sukhaṃ ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းကို va sukhaṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာကို ṭhātu ကောင်းစွာမသွေ ပေးသနားတော်မူပါစေသတည်း။ Hotu amhākaṃ bhadantayā cittā ကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā သမ္မာဒေဝ လောကစောင့်ကြ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် vā မိမိတို့နှင့်သက်ဆိုင်ရာ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့က သရ နေ့ရောညခါ ဘယ်ခါမလ အခါခပ်သိမ်း mānentu တို့ကို အမျှပေးဝေငှစို့ တို့ကိုမေတ္တာထားကြသူတွေဟူ၍ အားရကြည်ဖြူမြတ်နိုးစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာမင်္ဂလပရိတ္တဟု သဗ္ဗဝေရိ အောင်ပြီးချမ်းသာ ရှည်စွာအသက် ဘုန်းကျက်သရေ ထွေထွေမင်္ဂလာ ပြည့်စုံရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘုန်းကျက်သရေ မင်္ဂလာထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvārattayī cintayī tu sadevakā, buddhānaṃ nādhikesanti attadinteca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, Pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ ဟောရဂတု Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဟောတုန်း မဂ္ဂင် ပရိတ် တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ မင်္ဂလာ ကျက်သရေ လက်လက်ဝေအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ဘယဥပသတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ဒုဗ္ဘိက္ခာနှင့် ရောဂါ ဖျက်ဆီးမှုကြီး ထွေရာ တွေ့ရောက်လာသော ယာနီဓဘူတရတနာဟု တေဇလျံ ထိတ်သုတ်ပရိတ်ကို စိတ်သစ္စာမှု ရွတ်ဖတ်ပြုလော့လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကပ်ကြီးသုံးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ရတနာသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāparicchāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi keci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ paramattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ vodakatu. Yaraṇasuttaṃ, ရတနာသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ်မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြော်ငြာသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ ကပ်ကြီးသုံးဖြာကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Yassānubhāvato ārakkhā neva dassenti bhesanaṃ, yamissevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ namā he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appagabbho ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, samametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကိုက်ခုတ်သကြား မြွေဖားကင်းသန်း ဆုံးဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ မည်သာခန္ဓပရိတ်လှကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Tappadividhajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hehi, mā maṃ hehi dvipādako, mā maṃ catuppado hehi, mā maṃ hehi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. Rakkhatū khandhasuttaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တော်မြတ်သည် Hotumākaṃ parittayā စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြော်ငြာသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေးဝေးကွာလွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရာဇာမျက်မှန်ဒေါသထန်၍၊ ဘေးရန်အပြင်သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓတွေ့၊ မောရသုတ်ပင်ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုးရှိခိုးပြုလျက်၊ နေထွက်နေဝင်ရွတ်တုံစင်လောလို့ဆိုတဲ့အတိုင်း၊ အချုပ်အနှောင်ဘေးမှကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsantaṃ vanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ္တရာ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍၊ အချုပ်အနှောင်များစွာဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး